Tsien jier lyn is de fjouwer H Media Kommisje mei de webside fjouwer H Argyf begûn. Mar dêrfoar wiene se ek al dwaande. We binne yn, as kommisje binne wy yn 2004 begûn. As in aantal frijwilligers dy't graach de foto's dy't yn it doarp libje en binne yn âlde skuonnedoazen, om dy toch ek foar it doarp te behâlden. En dus dêr de minsken te freegjen om ús dat materiaal even ter beskikking te stellen. En dan scanne wy it materiaal en dan bringe we it wer werom. En dan is it doel om dat op in website te pleatsen, sadat ek de folgjende generaasjes sjen kinne hoe't it hjir yn ús doarpen Hantum, Hantumhuzen, Hantumerútbuorren en de Lytse Jouwer gien is yn it ferline, mar ek yn it resinte ferline. Want ja, de foto's fan juster, dat is yn feite ek al in stikje argyf. Neidat we dat materiaal al krigen ha, doe ha we earst noch in boek makke mei al dat materiaal wat wy krigen ha. En dêrnei binne we eigenlik mei de website begûn. Ynmiddels wie de webside wol oan fernijing ta. De âlde website dy wie troch ien fan ús kommisjeleden makke. Dy wie ek yn eigen behear. Mar ja, yn de kompjûterwereld, de programma's feroarje allegear enorm hurd en snel. En ek de, wat se dan neame, de updates fan dat soart programma's, dy moasten steeds wer ferwurke wurde. En dat wie steeds muoiliker om dat yn eigen behear te dwaan. En doe ha we op in gegeven momint sein fan, no ja, litte we dat dan toch troch in wat profesjoneler bedriuw dwaan litte. Dan ha wy dêr gjin soargen mear oer. Dan kin dy mei it technyske gedeelte rêde. En dan dogge wy ús ding wol op de webside. Foto's pleatse en materiaal en oare saken. Alle formaten foto's kinne yn feite op de site pleatst wurde. It is folle grutter, folle sneller. It is tagonklik foar allerhande apparatuer, iPad, iPhone, sis mar op. Dat is allegear. En we ha mear links ek mei âlde films der noch by, kranteartikelen, ferhalen. En ja, de mooglikheden binne folle grutter wurden. Der sit in protte tiid yn om alle foto's te ferwurkjen. Ja, ik fyn dat is in stikje behâld fan de histoarje fan ús doarpen. En ja, dat fyn ik foaral belangryk, dat dat ek foar folgjende generaasjes dat bewarre bliuwe wurdt. Want je sjogge hiel faak dat âldere minsken dy ha prachtich moaie foto's, mar ferhúzje of gean nei in fersoargingshûs en nimme de foto's uiteraard mei. En sa ferdwynt in stikje histoarje út it doarp en dan kin de folgjende generaasjes dy kinne eigenlik net sjen. In moai foarbyld is byfoarbyld in doarpsomropper mei in bel. Dy gie froeger troch it doarp hinne en dy ropte wat nijs. No, dêr ha we hiel lang om sykje moatten om sa'n foto en úteinlik blykt de foto noch yn Apeldoorn te wêzen by in dochter fan dy man dy't oait omropper wie. No, dy ha we fia de digitale wereld ha we sa'n scan krigen. En no stiet er op ús webside. No, dat is natuerlik wol hiel moai.